mae gen i, um, gen i ffrind gwyn. Mae rhan fwyaf o bobl gwyn yn neis, ond mae rai gallu bod yn, you know. Mae uh, cousin fi actually gyda plentyn gwyn, so. Dychmygwch Cymru, lle mae pobl du yw'r mwyafrif a pobl gwyn sy'n oppressed. Beth os oedd y roles yn reverse? Sut byse hwnna'n edrych? Mae lot o pobl yn meddwl bod pobl du methu siarad Cymraeg. Sut bysych chi'n teimlo os o pobl yn shocked bod chi gallu siarad Cymraeg? A mor dda hefyd. Wow, mae Cymraeg ti'n really dda. Considering... Considering beth? Well, con considering... Ti'n bod ti'n edrych... Cymaint o class, though. Pryd nes ti um, ddysgu? Racial bias mewn products. Mae rhan fwyaf o products wedi deilwra i pobl gwyn. Sdim sut beth yn mynd lawr i'r siop lleol a cael rhywbeth sydd yn siwto lliw croen fi. O, ti 'di torri bys ti? O, na i cael plaster i ti, hang on. Oh my god, mae rhaid i ti treial y foundation newydd 'ma, mae fe yn amazing. Ti eisiau treial bach o un fi? Oh. Sori, dyma'r lliw fwya golau o'dd 'da ni. Mae texture gwallt fi yn wahanol i texture gwallt pobl gwyn. Mae fe actually'n wael i gwallt fi os fi'n golchi e'n rhy aml. Mae'n paid edrych arno fi fel bod fi'n front neu dim byd. Oh my god, ti'n golchi gwallt ti pob dydd? Buy natural oils. Hello, split ends. Fi'n teimlo sori am scalp ti. Ffaith bod pobl yn gweud bod nhw'n methu gweld lliw croen yn basically gweud bod nhw'n methu gweld fi. Mae fe'n colli ymwybyddiaeth am oppression a anghyfartaledd sydd yn y gymdeithas dyn ni gyd yn byw mewn. So, uh, sa'n actually gweld lliw croen. Fi'n meddwl bod ni fel gyd yn un teulu mawr, fel rhan o'r byd, t'bo', dynol, uh, like, honestly, sdim ots 'da fi bod ti'n gwyn, like, t'mo', allet ti fod yn piws, oren, gwyrdd, glas, tryloyw, sdim ots. Mae loads o bobl yn obsessed â cael babis mixed race, fel fi, fel rhyw fath o fashion accessory though. Fi really eisiau cariad newydd, ond fi eisiau'n fel gwyn achos fi eisiau plant fel mixed race, ond fel, fel ddim yn, ddim yn rhy golau. It's like, like a, more like a milky coffee, like more milky coffee sort of shade. Ti'n gwybod beth maen nhw'n gweud? Once you go white. Mae lot o bobl yn meddwl bod menywod du yn grac ac yn aggressive. O, oh, ti eisiau mynd i Nando's heno'n lle? Sa'n really ffansio Five Guys. Oh my god, ti'n soffa mor aggressive. Just calm down, okay? Ti'n bach yn grac, okay? Just calm. Huh?